Kan Pathian ṭha tuk. Bawipa ram kan kalnak ah hin nunthiannak lo in kal khawh si lo. Number one, kan nun a thian a hau. Hika hin hla kan sak. Kan thiang lo, kan rim a chia. Kan thiannak cu Bawipa Jesuh Khrih si kan ti. Cu bia nih kan i lawmh sual i Bawipa Jesuh Khrih ah kan thian Bawipa tiah kanmah duh tawk in kan taksa kan hnawmter si ahcun zeidah si khawh lai? Kanmah le kan in kan thian ve ding a um. Kanmah le kan i tuah khawh tawk kan nun thiannak kha kan i lak ve a hau i kanmah le kan va tlam lomi khi Bawipa nun thiannak kan vai hrawm lai. Hallelujah. Khamnak ruang khamnak kan hmuhmi tham cu a velngeihnak zumhnak ruang bak lo na si. Tuahsernak pakhat na ai tel lo asinain kan nun a thiang lo si ahcun zeitindah Bawipa Pathian cu he biathlam 20 le ka zo ca a nun a thiang lomi nan cu ka chungah cun an lut kho lai lo ti tak le cun kan nun a thiang hrimhrim a hau. Upa hna kan ṭuan bu i khaini put bu hna, sahdah put bu hna, mawng bu hna, aw cun mino hna zong pornography picture nan i ken bu in ti bantuk mu aw thiang lo pi kan kal zeitindah Bawipa he kan hmuh khawh lai. Pathian ca ceu tuk, a thiang tuk, a kan zong transparent in a kan hmuh viar, a kan zong thlalang in dam kan hei ceu khat le khat a va ceu bantuk in Pathian mit kan si, a kan hmuh dih, kan thian thian lo nak a kan hmuh dih. Cubu hi Pathian thianhlimnak kan i rinh ti phun i kanmah nih kan thian ve lo a si ahcun a ngah lo. Dawtmi u le nau hna, Hebrew 12 14 nun thian lonak cun Pathian hmai hmuh khawh a si lo ti caah thil thar nupa vialte zong nan nun thiang hram seh. Pastor zong nan nun thiang hram seh. Evangelist zong nan nun thiang hram seh. Kan ti khate kan nih kan nupa hi Hawi bang phungchim thiam kan si lo nain kan nun kan chim kan ti. Practice in kan kal kan ti. Kan nun ah zeihmanh i phurhnawk um bak lo. Kan nun ah phurhnawk pakhat hmanh um lo caah cu ka kalpi mi si. Le cucaah cun kan Khrihfabu hi kan thal a hau cang. Kan thian a hau cang. Bawipa a lan dengmang caan tampi um ti lo. Kan thian lo ahcun a si kho lo cu. Mithiang lak kan ti lengmang cu mithiang lo lak la cu mi hnawm kan la lo cu. Le la kan sak ah cheukhat cu kan i nuam ngai. Kan thiannak cu Bawipa si kan ti le kan nih vialte duhdaw in tuah kan i tim. Bawipa thiannak lo mah thian len ṭung lo a si kho lo. Lor khom an tel phit la lo ke tiang lung si ka ti ko le. Asinain tuahsernak in khamnak cu van ka si ci chuan lo. Tuahsernak khamnak um bak lo. Khamnak timi cu a vel bak si. Na zumhnak thawng bak asinain na thian ve hau cu. Na thian ve hau cu. Thinlung ram le thian lonak zeimawzat kan nei hna lai nain mah Bawipa sin kan rak la. Bawipa, aw mi lung zan ka fah a va poi ve. Ka hmun ka van ka thian thianter ko. Ka lei ka dang van ka thianter ko. Bawipa sinah kan apply cu. Kanmah le kan kan i thianter lai si khawh cu kan i thianter lai le kan thian kho lomi bil le khi kan Pathian Bawipa Jesuh kan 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 apply cu. Kan thiannak Bawipa Jesuh si riangmang i duh paoh in a hmawm na ve kha ECU pa si ve ko nain Sahdah hi biakinn chung bak ka mong ngam ti sa. Ka von ho tuk cang le le cun toilet ah ka kal le ka va hmon zak le vai ba lo cha te biakinn hong chu le ti. Biakinn pumh caan suimilam 2 chung man ai khap kho lo mi kan nunnak ah zeitin dah Pathian nih a kan lak duh. Mithiang lah mi cu nun thian a hau ve cu. Nangmah nun thiannak nih khamnak an pe lo nain Jesuh Khrih thisen nih na sual a tlek i a then ding cangmi zumhnak thawngin khamnak cu kan hmu sihmanhsehlaw nangmah le ka thian a hau cu. Na thian ve lo zongah lo cu kha nun thiannak kong hna tlawmpal te von in ceihpi ka duhmi ummi cu kan zun kan hmawm te hna hi zeitluk in dah a poi ning phaisa a dih ning ti tlawmpal te ka van ṭha tein rak ngan u. Smoking. Cigarette pakhat nih minute 4 minung nunnak a tawiter ti si cu mu. Cigarette pakhat nih minung nunnak minute 4 a tawiter si ahcun nikhat ah bawm khat a zumi nih cun minute 80, thlakhat ah minute 2400, kum khat ah 28,000 a suimilam in 2480. Kum 50 na chung na zuk a si ahcun 24,000. Cucu kum kum 50 chung nikhat ah cigarette bawm khat in na zuk lengmang ahcun kum 50 chungah na nunnak hi kum hnih le cheu nai tawiter. Kum hnih le cheu nai tawiter mi cu lai lawng si lo maw? Meithal i kum kan i kah le nami vuk ti kan i sah lawng hi lai lawng a si tung lo. Kha kuak zumi vialte lai lawng nan si vial. Lai lawng ah cu kai lai maw? Indirect lai lawng kan si. Cun kan unau pakhat he ti rihmi cu sahdah thawkhat hi cigarette pathum he tu ka ti. Mah cu keimah nih ka rel lo caah a ti lo piu lai mi piu lo cu hngal lo. Sadah pakhat te khi. Sadah chokhat, sadah pakhat te hmawng khat hi. Sadah hmawng khat hi sekrak pathum cu kai ai tluk a ti le a hmaan taktak a si ahcun atu ka chimmi nakin a let thum in kan von phanh a hau. Kum 50 chungah na nunnak kum sarih nawn nan dai lo. Sadah hmawng pawl. Mithat na si ko tu ne. Mithat ba nan kai lai maw? Ka tham kul ka coca. Lai lawng si tak ko ka ban nan kai lai. Cucaah cun direct lai lawng kan um, indirect lai lawng kan um. Na sa dah hmawm mi lai lai lawng cawk Na kuak zung mi lai lai lawng cawk Na kunza khai mi nih khan lai lawng cawk Cancer zawtnak maw? Cuap zawtnak maw? Nangmah le nangmah nai kawl si ko. Tuan te na thi lai lawng a si. Ha, a lai nawn lei kap in cucu si. Cun a tangka lei kap in man tuak si ruan law nikhat ah nan mi ram nih hin 30 pian nih chin in 30 kan hman ko zu hmawm le biar ding pawl nih cun an ti. Nikhat ah 30 na man a si ahcun thlakhat ah 900. Kum khat ah 1800. Kum 50 chung na zuk ahcun thong 50 le ting nga le thong 40. Kanmah ram in bantuk tiang kanmah ram tangka kan bantuk ciammam ahcun ting 500 le thong 40. Ting 500 le thong 40 si evangelist thlah ca. Zeizat thlarau ka na lai. Ai motorcycle cawk piak hna ca vanzang le tuai khat panga rong cawk piak hna lai si. Dr. Aung Mang nih nupi ka ṭhit lio hin teiwa lungmak in kan khuami bu le sa ka cuai hna a ti le lai khuami ci zeizei ka in ti vanzang le bang cu i som sari te te lawng men si ko cu hi tluk phaisa tampi nan lo a pam tuk lo maw mission rian nan ka ṭuan lo tala caan phio nei lo na tampi tum si caan phio ci piak na ca motorcycle cawk piak na ca kan bel kan ram ṭhanchonak dingah missionary tampi kan thlau ca ha bro sister ka hawo na zuk na mom lo nang mai mang na nun na ngai tawi ta lai nong na si cun na zuk na mom lo tangka ting 500 le ting 40 na kum 50 chung na lo ca a bang tangka hi vawlei ah hmang dah van ah inn sau si van ah chaw i khon si cucu kan Pathian nih a kan duhmi si caah zumhawk a tuahmi pawl ngol ko rawh ka piangthar ti len ve cung i upa hna tuan len ve hlim lam na cak ngai cung i lor khom le tang na sen ni na nun caan cel la kan lo chan lai kanmah tuahsernak khamnak a si bak lo zumhnak thawng in velngeihnak lo kham kan si ko nain kanmah nih kan tuahser ding a um CC Khrihfabu ka dawt ngaingai mi Khrihfabu kanmah inn lo in kan ruah mi Khrihfabu thiang usih thiang usih nan sak sek ton cam u biakinn dang ah ka chim ka sinum nu te nih kai fir ani ang ka chung lo hi ka he den le hi a phil le Hallelujah kan ti dah ka rel dek kha le. A dan ka fir mi ai phe ngam ti lo le kha. Va pe chan kan ti le kan khual pang. Kan pe ter chan. Na zak che na ke o a la na ke hallelujah na fak pi na. Na kun na fak pi ki ti du mi cu ngan mi nei hlah. Pathian i thinlung dihlak thangṭhat hna usih. Thiang tein nung hna usih. Hallelujah. Amen. Cucu Minthiannak lei kong ah tawitein kan aupi ta duhmi si. Cun khatlei kam ah lamkaltu pakul 35 hmuh nakin pek lei ah thluachuah um deuh. Bawipa Jesuh Khrih ngei nih a kan timi kha nan Khrihfabu zong peknak ram ahcun hlam awk nan um tuk lo tiah ka ruah. Missionary zong nan thlah, evangelist kan rat tik zong nan siang, rawl nan kan sawm, lakphak nan kan dak, thlaici nan kan tuh, Khrihfabu bu zong nih nan kan tuh, nan kan tuhmi vialte a laksa hrimhrim lo. Na tam peknak kha paruk lu paruk 38 ah nangmah chingphun ning tein chingphun ching na si ve lai ti. Tam deuh le pek le tam deuh a vui ve ko la. Kan khua a thi cang lo hoi nem ba kan timi hi tha thu em em chun zong hi puan bu lu khu i kho peng pawl asile hoi ni lo tu le re hra nan tu le phur zan nan vui ani chu re ni lo tu atu le re hra man a vui lo le a tho lo cho atu sol ve bal lo chu A fapa va suat ve tikah cun re a rel in re hra te lawng a suat le phurza phurza le pawl kha an an chuak tuk. Pathian hi Mi thleidan um ti. Nan mi vial tampi nan mi kei tlawm te lawng ko ve ti. Na duhmi ka zoh ve me. Le khan ni lawng na duh. Cu le a thawh na thawh bal lo me cu. Le thawh bal timi te zei kha ban lak me si cun thlaici na duh. Kha thlaici na duhmi kha thlacamnak an dawi. Mi tampi cun thlaici kan duh le thlacamnak kan dawi lo cu. A bua le kan phan na sin a thei na zum lo men na cu. Thlacamnak na dawi ahcun a thiang hiar la le rel nih ne man kan phur kul an vui na khawh men lai. Cucaah cun mi na pek a ṭha thlacamnak an dawi dih. Ka pek lo ka za ti hlah. Oh, sama te cu sawmnak chenna, zak ka chenna, thlarau dam tlaihnak ka ding an kan damnak ka ding ca tiah thla cam hmanh nangmah nih tampi thluachuah kir lai. Ziah Proverb ah pei mi ca thlacam mah te deuh a ti kha. Hallelujah. Tutan nan na thlacamnak ruang kan ngan lam ngai ngai. Thlapa thani non nan nan khua le nan ram ah a ti lio bik ah kan um nain nihin tiang ah hin cumpi tlang rai sia zong na kan tun lo. Hallelujah. Mah cu nan thlacamnak ruang Pathian a kan dawtnak si. Kan upa cang lai. Cumpi tlang rai sia kan tun lo. Pathian ṭha tuk. Na ti duhmi cu thlaici nan thlakmi zong kha thlacamnak in zul lo dih u. Thla chin lengmang u. Tam deuh nan thlak le tam deuh nan ri lai le kha ni yam ah vawlei cung ni yam ah si ko le vawlei cung sin si ko le tampi ve ni tu le tampi thla ko cun cheuhra cheukhat cheuhra cheukhat kong ai mi tampi nih cun ah khoika kan pek ah a za ko mai ni si le ka inn ah van puan ti tat le cheuhra cheukhat cun na biak inn tang ah pu cheuhra cheukhat na biak inn ah pu law evangelist le sa te an tlawng mi na chen na tu sia cun cheu chung pek cheu chung chung pek na pek tam paoh le a vui na zun chin lengmang ko lai si te hallelujah ha ta pek tam paoh le vui tam si ko cun ni chun ah Khrihfabu dang tete kan tu kan fa kan nau tete ka zeimawzat hmaithar kan i hmuh hna caah kan i lawm tuk hringhran. Pathian nih nan kan dawtnak, nan kan ṭanpinak hna, nan kan peknak thluachuah in pe ko hna seh. Hallelujah. Cun pek lei kam na theih bantukin pek lei kam i a zawm bik cu Pathian si ko, fapa pek. Abraham zong a fapa pek ngam. Cu ko cun the Magi Israel mifim zeimawzat kha America na kal lio ah sayapa mifim pathum kan ti lengmang mi hi khoika men pathum ai te le ti le ai ka ruah bal lo mi na ka ti kan ma lo na ma le sa kan mang ngai le mifim pathum ti um dah lo cu ni chu le mifim na ti si le ni chu le mifim na zong nih khan an ne lo vialte an hong pek sian le ka thinlung hong chawk ngai mi cu nan biakinn ah hin tahchun awk ngai mi cu ti na nu le pa an neih ro sung an i chia. Hallelujah! Ka nupi nih kan nuam ka nupi ka neih lo sung ka kal ka cheu siang ngam o ti ka ruat ko. An neng reu te tu tan hi so bai mun cung nih ko ti lo la tha nuam ngai le bai ka va tu nih ka sual lai ti ka phang ngai le cu bai ka memory chan ta ka ning cha tha sam ko mo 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 lo an neng reu te ka ti sang la tu cu tu zing ah khan khola khola te nupa cu hani an mun te ka la e ha khoi ti zu ni ti ne chu ka ti le ha vei na thi na cha na te je ti ta ni ti ka ti le toi de ba kan kan ko ti hani kan ti ngam ni hani kan ti ti ani tu mi chu kha my darling zong se Pathian nih anih hi a ṭhel a pek min thei ko i a ṭhel le ruang te ma zong ka ve ka ba khawh lengmang mi si a cung lunglawmnak ka nei thla zong nan kan campiak tikah hin amah hi fak kan campiak maw kei hi din deuh in cun Bible chungah cun Dorcas kan philh khawh lo ding um Dorcas thil then huam tuk lai thi ah khan ayo kei hi ah Dorcas chan mi si kei Dorcas chan mi si kan ti cio le thi nu sin roi nan nu se cun pek cang ngai aw thil tlawm le kan pe lai cu kan thil a tuk ro thil than kan pek sun kan lo ko te kan phun ko ti la lo si mo fam pa sa ne se se ka pek ti ka chia ta la cun peknak kong ah ka chi aw peknak ruang le zeitik hmanh ah chirum lo kan nu nih ti tawn mi cu Bible sem kai chirum bal lo pianthar chirum fawn lo ti hallelujah pek ai chirum bak lo mi pek lo chirum nak khat te te kan khan dala Rangoon kan inn ah India suitcase pahnih kan nei le kan i chiah ko lai. Evangelist pakhat ah kan tlung. An chim ṭha lai lo. Nan ram nam sual lai. Malaysia kan la zam cang lo. Eh pu ban pakhat cu kan la tu re niam a ti le. O ziang me. Lai le khuapi kan kal paoh ah a tangki kan nu ta seh a cung khi kei ka ta seh le khuapi zawn ah kan nei ti lai lo si ka ti le ka pe siang lo ti aw tlawmpal ah Philippines ah cacawnnak kan kal kum nga kan kal. Mah kha te kha ka thinlung a thi kho lo. Oh, cu evangelist pakhat Pathian rian lok in ka vai kun ter. Atu thil min khat te keimah cang cun Rengkun khualai fang in kai nih kai nih ka vai nuam ta. Khuazei mi rum cang ka vai tong rum leng tung lo ah. Ka fapa pakhat nih a rak ka thi tak la ka thi hlan i thil ka tuah ka chim mi cu lakphak ti ka din pi le ma lakphak dawr kan kal le pa te kha ang zinoi chen le chara ka ni me la ti zinoi chen le chara ka ni ma le che ko pakhat le ka ni chen a thi nu kai chir ni e ma le tok ti la pek sian lo mi to ka ti chu cu evangelist pa cu ka pe siang lo lo. Atu ka pa cu thi la cang ma cu a thi cu a thi nu ka chir ve le le cu evangelist pa ka pek lo cu Malaysia Philippines kan um chung vial ka chir a kan tlawn than tak ahcun ka pek bak la ka ti le kan ho tun nua a kan tlawng than tak le a kan riak tak le van that ka ti le kha pu te le selo amin ka kha tun cu Palik zing hei tu tu thlang ro ka ti le khi ai tha ding ka nei ko kan ning a zah ning cu khi ai tha ka nei cang ka chi tuk le cu cang ton u le nau na pek na ka zei man a chi rum bang pek lo a chi rum yo cu za cun dam pin pe no Kan i pe lo. Ca tiah kan thil kan tam tuk cang le kan thil cawk ti lo i ti duhmi cu na duh tam deuh pa na zung tam deuh ve. Hi Khrihfabu nih hin nunthiannak peknak ram ah Melbourne khuachung ah hin sanpiah na sinak lai Pathian nih thluachuah chuah pek seh. Amen. Alawm. Hika hin Khrihfabu lei thawngthanhnak um a si si cun thawngthanhnak caan kha kan von on ta rih lai. Pathian an thangṭhatnak ah siseh, cun a dangdang in siseh, khi nun khi tampi kaa chakmi um cu hna khan Pathian dawtnak thawngin kei zong holh theih lo ka ngah ve cang Pathian min thangṭhat si ko seh. Ka lawm tuk Bawipa tu nih cun an pe dih ko hna seh. Mah nau hin lawmhnak biathli hi a rak luang i nawlngeihnak ruangah an tuahmi hrimhrim kha kaa lawm tuk. Bawipa nih sunparnak co ko seh. Sayama te zong Bawipa nih sunparnak ca hmang chin ko hna seh. Ni caan ah crusade chungah a kan chimmi vialte pung tein a kan sui piakmi a ra lomi mino hawikom dawt vialte hna ka sian nan herh tuk. Child school caah si lo, kanmah ca zong bak a rak si. I kanmah child school siamah te nih kan herh bikmi cu kan chim thiam lomi kha a rak si tikah khan thazaang tampi ka ngah i amah zong Bawipa nih thluachuahnak an pe hna seh. Ngakchia kilven thiamnak Bawipa nih in pe hna seh. Hello. Hallelujah. Amen. Hallelujah. Amen. Hallelujah. Amen. Thla. Zeidah ka cang ya cu ka hmuhmi cu vanram le hell ram ka hmu. Le hell ram ah cun ka hmuhmi cu mei mei khi ka hmu le Satan mui ka hmu hna, minung pawl zong ka hmu hna. Le mah kha vanram ah ka hmuhmi cu sui sui zong ka hmuh hna le Pathian cu ka hmu kho lo, a ceu tuk. Le mah kha Pathian a ka chim ka duhmi cu Pathian nih khan nanmah sinah khan hell ram ah tla an duhter hna lo, vancung ah an duhter hna mah kha chim ka duhmi a si. Amen. Hallelujah. A chimmi nan i fiang maw? Hell ram ka hmu i hell ram ah cun minung tampi ka hmuh hna i hell ram ah an tla thluahmah mi ka hmuh u ti a ṭah tuk ning bak hi aw. Vancung ka hmuh i van cu ceunak in a khat i Pathian a mui taktak cu ka hmu kho lo a ceu. Mah ruangah tuchun caan hi ka hmun a rami vialte hell a um taktak ruangah hell kalter ding kan set hna lo i Bawipa duhnak in rak nung u an ti hna. Bawipa nih kan fanu te thluachuah pe ko seh. Amen. Hna ka cem le Pathian nih tangka lawng na kawl ahcun hi ram ka kal ding a si. Makha lawng hi ram kal ka duh ti lo le mino zong kai pe cang na.